Un'altra volta. Al parco. Ah, no, va. La macchina di lui. Il catechista già si è preparato le sedie lì, 5 minuti andiamo a sedere. No,